Тӑвӑр пӳртрен капмар та хӑтлӑ ҫурта. Патӑрьел районӗнчи Чемеровсем патшалӑх пулӑшнипе пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Пилӗк ачаллӑ ҫемьене тӳлевсӗрех ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Халӗ унта кашни валли вырӑн ҫителӗклӗ. Хулари пек майсем туса панӑ. Пысӑк кил-йыша савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пӳрт уҫҫине парса саламларӗҫ. Йышлӑ ҫемьепе савӑнӑҫне пайлама ҫывӑх тӑванӗсемпе ҫӗнӗ кӳршисем пуҫтарӑннӑ. Ҫак таранччен Упамсара тӗпленнӗ Чемеровсем халӗ кӳршӗллӗ Турхана пурӑнма куҫаҫҫӗ. Вӗсен ҫӗнӗ ҫурчӗ Афганистан вӑрҫинче пуҫ хунӑ Владимир Перлов ячӗпе хисепленекен урамра вырнаҫнӑ. Шӑпах кунта нумай ачаллисене пӳрт туса парасси йӑлара. Паянхи кунччен кӗҫӗн Чемеровсем аслашшӗ килӗнче ӳссе ҫитӗннӗ. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тунӑ ҫурт пулнӑ вӑл, пур ӗнтӗ, халь те пур-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, тӑвӑртарахчӗ ӗнтӗ кун чухлӗ ҫемьене. Халь куншӑн ӗнтӗ питӗ пысӑк тав, кун пек ҫурт туса панӑшӑн. Ялти пӗртен-пӗр ывӑл, тӗпре пурӑнакан ывӑл ӗнтӗ. Пире халь сакӑр ҫухрӑм ӗнтӗ кунта, вӑрман урлӑ кӑна, инҫе мар. Хальхи вӑхӑтра вӑл сакӑр ҫухрӑм ним те мар. Автобус ҫӳрет, машина пур. Вӗсем те пырса каяҫҫӗ, эпир те килсе ҫӳретпӗр. 20 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ мӑшӑр хӗрпе тӑватӑ ывӑл ура ҫине тӑратать. Кил хуҫалӑх ытларах Ольга Николаевна ҫинче. Александр Геннадьевич Мускава ҫӳрет. Хальхинче те ҫемье пуҫлӑхӗ тӑван тӑрӑхран аякка укҫа тума тухса кайнӑ. Ачисенчен чи асли Ксения хӗрӗ Патӑрьелӗнчи агротехникумра юлашки курса куҫнӑ. Повар-кондитер пуласшӑн. Андрейпа Алексей Егорешсем кӑҫал Шупашкарти строительство техникумне кӗнӗ. Спортпа туслӑ. Пиччӗшӗсенчен пӗри ҫӑмӑл атлетика ӑмӑртӑвне хутшӑнма юлнӑ. Кӗҫӗн ывӑлӗсем шкулта вӗренеҫҫӗ. Максим улттӑмӗш, чи кӗҫӗнни Егор пӗрремӗш класра ӑс пухать. Чемеровсем 2013-мӗш ҫултанпа хваттер черетӗнче тӑнӑ. Тинех йышлӑ ҫемьен пысӑк ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Кашнишӗн комната, зал веҫ хитре веҫ. Пӗрремӗш раз каларӗҫ, что пире ҫурт туса параҫ тесе, сразу пӗрремӗш куннех килсе тытнӑ чухнех килсе пӑхса кайнӑ, мӗнле ҫурт пулать и ну мӗнле пулнине ӗнтӗ. Чемеровсене патшалӑх сакӑрвун-сакӑр тӑваткал метрлӑ ҫурт ҫӗклесе панӑ. Киввине шута илсе кашни ҫын пуҫне вунсакӑр тӑваткал метр пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Ҫапла майпа патшалӑх пысӑк ҫемье валли виҫӗ пӳлӗмлӗ ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Кунта электричество, газ тата шыв кӗртнӗ. Пӳлӗмсене тирпейлесе хӑтлӑх кӳнӗ. Чӳречесем вырнаҫтарнӑ, обойсем ҫыпӑҫтарнӑ, ҫӑвӑнмалли уйрӑм вырӑн хатӗрленӗ. Пӗтӗм ӗҫе тума бюджетран 2 миллион та ултҫӑр 50 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хуларинче хулари пек ҫавӑн пек танлаштарсан ӗнтӗ ӗлӗкхи ҫуртсем вӗсем йывӑҫран пулнӑ ӗнтӗ, ку кирпӗчрен. Пысӑк савӑнӑҫ. Хӑнасене те пухмалӑх та вырӑнта нумай. Пысӑк. Малашне мӑнуксене пӑхмалла пултӑр. Аслисем те вӗренсе тухса пыраҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫемье хапха лартса ҫурт тавра карта тытма тата мунча тума хал ҫитересшӗн. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Патӑрьел районӗнчи тата тепӗр пысӑк кил-йышӑн пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатмалла. Чӑваш Ен пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫуртпа тивӗҫтерес ыйтӑва хӑй ҫине илнӗ. Анчах юлашки ҫулсенче ку енӗпе ӗҫ юлса пырать. Социаллӑ ҫурт-йӗр тӑвассине тата туянассине нумай пулмасть улшӑнусем кӗртнӗ. Программӑсемпе туянакан хваттер хакӗсем рынокри хаксенчен йӳнӗрех пулса пычӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн йывӑрлӑхсем ҫак категориллӗ ҫынсем валли ҫурт-йӗр илнӗ чухне йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе эпир ҫак методикӑна ылмаштартӑмӑр, саккун йышӑнчӗҫ. Малашлӑхра эпир уже ҫӗнӗ хакпа, рынок хакӗпе ӗнтӗ ҫак ҫуртсене туянма пултаратпӑр. Малалла ҫак ӗҫсем хӑвӑртрах пулӗҫ. Пӗтӗмӗшле республикӑра кӑҫал йышлӑ 33 ҫемьене ҫуртпа тивӗҫтермелле. Ку тӗллевпе Чӑваш Ене 110 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, пӗлтереҫҫӗ строительство министерствинчен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.